Mae lle rwy ti'n byw mor hyfryd o arglwydd holl bwerus. Dwi'n hiraethu, ydw dwi'n ysu am gael mynd i gynteddau yr arglwydd. Mae'r cyfan ohonau yn gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Mae hyd yn oed y deryn y to wedi gwneud ei gatre yno. Mae'r wennol wedi gwneud nyth iddi ei hun, i fagu ei lliwion wrth ymyl dy allod di. O arglwydd holl bwerus, fy mrenyn am Duw. Y fath fendus sydd i'r rhai sy'n aros yn dy dŷ di. Y rhai sy'n dy addoli di drwy'r adeg. Y fath fendus sydd i'r rhai wyt ti'n ei cadw nhw'n saff, wrth iddyn nhw deithio'n frwd ar beryr undod i dy deml. Wrth iddyn nhw basio trwy ddyffryn baca, bys ydi wedi ei throi yn llawn ffynhonnau. Bydd y glaw cynnar wedi tywellt ei fendithion arni. Bydden nhw'n symud ymlaen o nerth i nerth. A bydden nhw i gyd yn ymddangos o flaen Duw yn Seion. O arglwydd Dduw y byddinoedd, gwrando ar fy ngweddi, cliw fi o Dduw Jacob. Edrych ar y brenin, ein tarian ni o Dduw. Edrych yn ffafriol ar yr un nes di yn einio. Mae un diwrnod yn dy deml yn well na miloedd rhywle arall. Byddai'n well gen i aros a drosoedd ti fy new na mynd i fyw gyda phobl drwg. Mae'r arglwydd Dduw yn hael ac yn darian i'n hymddiffyn ni. Mae'r arglwydd yn garedig ac yn rhannu ei ysblander gyda ni. Mae o'n rhoi popeth da i'r rhai sy'n byw yn onest. O arglwydd holl bwerus, y fath fendus sydd i rhywun sy'n dy drystio di.